إيه. مساء عند مثلا مزور مساء الخير مرة في اللون مرحبا يسون غير نوفا نون ثاذينت سريد المغربية الساقين 7 يناير 2020 مرحبا يسون الساقية هاد المسلاية غف 46 إثيكة نظن إن المذن غا لي زيتيديون لين دي تيعاد الطاس إديفون ذي الولايات الساقية إسداويين إثيكة النظام طفن لكواني السوثرون ذاك ذاف دل سارتي واضح هناك ويكيدي قيمان خاصوما ماشي كان لي ستوديو ميثوري مثلا يعني كي تغال العاده تغال تناميث مثلا دي غنكتش من داخل انت مسباني ناكينيا ناد لي ستوديو ساكيا ان
الماذن لاند تيعاد بلا شك ثغرين سن ثبان دي ثيكلت نظن استعرفنا راه استبون استعرفنا راه سويت دي بوينت بون وسيرسنتي د الساكينيا لا فاساد سيفيل مازمدني هكا قاد نغال داني كي تغار غارو سقامو ان غلافن امن زو الدوله عنايا نسلوي تبون ياك عبد العزيز جراد انا غلافن من زو يدي بوينت 39 ان غلافن داينك سوها من اطاس الوقت ديال الجزائر تسيدي راك نزرا شده نت ذمسا يتسوا خنقن هاد نغال انا كي تغار تمسات لي ديتنون غير محباس مي الساقيه سرح ناس ديون دانا كيت وقي قدور شويشه تاكتيفي يعني كيت دي الحيره كاكي قدور شويشه طفونت سوفان تي سيكيب ليبرتي بروفيزوار خاصوما هاد المسلاي وما يجي سوفان 76 دونك يا هل ترى البوفوار كي يسعى نيه يصفاني وكدي السفا كي محباس محباسنا مازال يلعب طريق ثقيل لو شونتاج نا الجوكر دو شونتاج هاد نغادي انا كيت غير تمثال لا ليبي يظل لي انا غلاف في الامور برا نوتور كي يرزد غا الجزائر ياك انا كيت اسلوين الحكومه في السراج لا شو الدوري زعما تورا الدبلوماسيه الجزائر يمكن تعرضت السمساويه اللي حنا يكتسنفوا فوذن الى قاعدين دي ثمورث لا ليبيا قبل ما نبداو يعني نسقار شي ندير فراني مره واحد ولي طوريق ثاكي خدمت مدا قلت لنا الناس راه مزاوي يدوالن مدوكا القرنيد مازال يوجد انا واحد ولي واحد نولي ناقفل ما نولي مره دونك هذه اللي يدي كورا واكن نهار مايت مدي اللي كشتي ديوم ماس مولود بليل ميليتون بوليتيك مولود الزول ثلمير من قبل العرض لنا معنا زولوك ليكيب المغربيه وذا دي سورينا والسلام عليكم يعطيك الصحه ثلمير ثا مولود ما كن تراجع ديال الوقت الرويضه ديال الحق ذاكي غورنا كيت محمد السعيد انا كيت جون ميليتون تاكتيفي ديال فرنسا تفونت لي بوشون وهذه اللي يدي الساون تليفون سي تمورث الجزائر مس مزيان مريان سانديكاليست يقدش يتوسن مس مزيان مريان الزول ثلمير من قبل العرض لنا الزول سليمان الزولي نبقى الزولي ولاد زان تدوين سيء تلمير ثمس مريان ما كان يعني كي تدي لي يدي الساون التليفون مس عيسى رحمون المتر عيسى رحمون افوكاتو مس رحمون الزول تلميذ من قبل على ظننا زول في الاول زولي مسؤولي ذني ولا ندينا البلاطو المغربيه تلميذ متر يعطيك صحه نعد ما يوجد الفيتي ناسيونال خاطئ مدوكا لا ريجي مازال وزاره راح نوريك لي فيديو كرا نتمي وين كان تميون وهران قسنطينه الجزائر ثمانية تو فيروس تيزي وزيو البويطاس وليت نادي ديفون راح نولي الكوك تلاقيه ودنا على غرفه مسيرة الطلبة 46 ثلاثاء 46 مدعومة شعبيا ديال الخونة هذا ضرر سينهم ديريكت الشيخ يمدوك لا يتخاني الفيتي ناسيرا يوجد واحد ولي ثورق نادي تخم ناسيرا مزاويد وغالن بعدا فين يضرنا كوساكي وكنا لا سيرتي هاد نولي وهاد نولي
ثلاثة ثيس 46 أماكن غيترجان وطاس تيني ركمن سين المذن إيدي فغن تصفحيث بوساقي الجهد ذي الجزائر ثمناغ ذي الولايات النظام إوا كني غادر نسلق صح إوا ذافو غالا يتسدون ذي ثوريق ثبو فريدينس أوردي شليق ذيك سوثران ذي ثغري بوكذوذ على دغا من بعد مي غدي لا وعين ونفاذ الحكومه ثمينوث ذي نغلفن ريقدشن ذيكس عبد المجيد تبون اسلوايت وسرسن بالسيف غافو كرسي الحكم إزايرين مره حصان امكي دلات فرنت يغونزا امور مقران ذو قذوذ امكي تسعدان تبونير ثورا الا يتنادي امكي رايك سوف الشرعيه نغلا ليجيتيميتي صغور وقذوذ إيمي يحصى لكن ما يبغى غادي يرصي في قوساس إلا قد يربح حدود غير يدي سيس ويجيد المحال أديلي على حساب سرثيون نيمي غايدوذ مازاليث ذو قفريذ يقوم ما غادي يغال في من دفيرث مازال الذي يتسفغ الجهد إوا كني غادي يفقن الغيضينس ميال وعين تبون سدراع يمدانا حصان ذاكن في فراث ماشي صغرصن أردك ماشي سوف دل نكرا بوذماون سوياض إيانا من اثني نغ أكثر ماشي سوف دل لا فساد أرف دلن الشغال أفدل سرثي غحقاني أديلي ما إلا روح مرة وثلات ثقنيت العظيل وين هاثي قرنان ذي الغيظ ذورفان قمذان ندي فغن السانغ ذا قاذي خذعان ثاقراولا انفرار أقاذي لاني ظلي غاردي ذي سبقذوذ قارن تبون ماشي ذا سلوينا أسا بدلنا ذروم صغروم أكن قارنة زيك فكان سليم خوان قبلون ذ قدشن ذو قذافون ذو قنفاذ ورنسايا الشرعية ما كاش انتخابات مع العصابات ما كاش انتخابات مع العصابات وخاصو لما قريح ثيثا إلا قنحصون ذاكين يال ثقراولا أكن تلي تفغوث جهد أكن تفغوث سعو إمغنسن إمحديين إينس ورنتنوزون ولافو ذا تسعو أكاذيك زمرن أذ خضعن أكاذي سعان السوما إكزمرن أذ نزن ولا صرخة ذي ثقرا لكن يبغون يضول الحال لكن يبغوا يضول ونضاح أين يبغوا يخدميث وذافو وكني غادي يرز أموسو ويتصوضر غال المرغوفينس ما إلا يكمل وقذوذ ذوك منو تلويث تيقمات تيذوكلا ثيقذوذا ثمينوث تسين أراديلين ذي ثمورثنا ومسا أذي مقر وقذوتي للي تسقذوث تلميرتي ناس راه مزاويه في الطريق ثقي مولود يعني ان بتي موا في الاستوديو ثقي ندي تساعدكم مام 346 ولا ندي تساعد لي سلوغون الا مام لي سلوغون جديد الساكي تبون ما حكمناش نستعرف يسيك وساعه ليجيتيميتي الدور كي تسوراني ماذا مولود كي تورد كتشيني في توزين 10 وقرناكي ذيك ميت بدا تقرا ولاك Je pense qu'ils ont acquis quand même énormément de savoir-faire politique. Parce qu'à un moment donné, donc l'université a été fermée, donc ils ont tout fait Bachar al-Zarzanak, les étudiants. Depuis le 22 février, donc ils ont reconquis l'activité politique et l'espace. Donc je pense donc c'est logique, étant donné que ce sont des gens quand même très intelligents. حفظهم كلاس دونك كاين زرن ذوين حفظن ذوين سوالين دي برا دونك سو سون لي بروميي كونسيرني دونك ما واك العباد مجوران كفاقن يفهمن فيزيك تمثال بالليك امبوسيبل هذه اللي كانوا بدل ذوكي لنا كان الا كيبدلن سي ني با بوسيبل دونك هنا سي ان تمغلين او طونتي او طون ريال لا سيتوياسيون et ça permet donc étant donné que l'université c'est un carrefour les gens de toutes les régions de toutes voilà de Tizi Ouzou,
Donc c'est un dan غاشي تبدل تيكتي وين دينا ils discutent politique et ça c'est formidable et ça à un moment donné qu'ils ont tout fait هناك لقلب باش تودن il fait يغال دوا كاكيني c'est réjouissant الفرحه مقران يعني سكي سور impossible تحبسن باسكو فوا تلقى ضاريك داخل التسارتيت فوا يلقى بنادم ضاريس داخل امنو في ثمور في لا ديموكراسي généralement dans 90% des cas donc voilà يتي خير لا المسما يولا المرغوبيس باسكو سي ان اوبجيكتيف نوبل سكي فيك فوالا 46 ومازال هذه لينا ما سمات لنا الديموكراسي سون بروبليم المير ثمولود قبل ما نكشفوا نسقال شي نقاضين تمقوا حاليا بعدين يعني سقاموا لهم الحكومه هي كنت تمثلت يعني كيت الحراك لافنيو الحراك هذا الشيء اللي راي مزيان مريان ذا سانديكاليست الماس مزيان مريان الزول تاع الميرث الور 46 الماذن دي اتحاد دي سلوغون فار مازال طفون ديتيكتي لو ديبار دو سيستيم ام كيتو هذاك الشيء اللي القديش يخدمن لي ستوديون جوسكا بريزون نقديش خدم لونيفرسيتي سو مالتا زي صراحه خاطر كديني كافيان دو لانتيليجونسيا الشيمي اباسي دي قارن زيك زي l'université زي ولا شتسلتيت وكذاكي ils ont démontré que effectivement ils sont politisés ils sont à l'avant-garde وراه باش يصرح لنا c'est la conscience des étudiants الشيمي خاطر ils sont unis زعما غادي dans la diversité politique idéologique خاطر يولى l'adversaire إيجلان غادي غدا وانتو ذات الجزائر c'est le régime politique ظهرني ولن تجي سمتا يعني أنا الجزائر les horizons de l'Algérie qui sont bouchés النود le chômage اللي طرازون ما داوين الدبلوم اللي هدين من لي ديبا وطاقا شو يسبا يتصورون تموت شتا سي بتيستي بوليتيك qui تكون الجزائر في 62 أرسا في خمانسين اللي لان اللي هنيك صوروا تموت سان بول هضرا في الشوماج غير دفكا غامديا en 2016 تنغلط التربكا وتسوفر دان كونكور يولي بغانا يخدم شحال لو بوست كان لا فونكسيون بوبليك 28000 بوست شحال لي بوستولون شحال لي كونديدا انه بولا 100 مليون لي كونديدا مقل كان لو تو دو شوماج سنغ ريبور استوحاج دونك ما تنغنا في الجزائر وزكا وتنغن زغني في لو رافونير خاطر موت بالدلالة ما les droits fondamentaux ne sont pas assurés. Mais il n'y a pas d'exercice sans contrainte de l'activité politique et syndicale. Mais il y a une ouverture des champs médiatiques. C'est-à-dire que les étudiants في الاسمية فوربي ولاد en 1956 اللي تشوفوا انا كومونيكي للناس الموت انا مثل كورونا خاص نتاع الدبلوم والاتفاق الجثه يمجوا هذا النظام يتمثل وكذا كيف ما دخل المغرب انالوجي بعد وين لو دبلوم ماشي الدبلوم هنا تراجعوا للشوماج دونك مخلفنا راسيه زين شتاغي في الجان ils ont pris effectivement زي اللي فرحنا كي تدنيا prise de confiance pour continuer la lutte امي تبدلها في الجزائر ما تبدلها في الجزائر لافونير نسي ما يبدل لافونير نسي كي تاسيوري ثلميرث مسمارين قميدنا وكان عدلت القضيه النظام السياسي الراي مس عيسى رحمون المتر عيسى رحمون الزول زوج تعطي غير فلاك ساعه زوبليغاسيون كثيره الور دي تيز ولا ساكن البوفوار يسرح حد يقدر شويشه ياك يعني سالي ديال توني يسرح حد ما من جورناليستني مقارن عبد الكريم زغيلش الور ام كيدور داك الشيء النيه كو بوفوار يا درا يسعى النيه وكاد يشوفها كيما حباسه كينيا خاصو ما نزرب لك مازال تربع ثمو قرون استاخي الحبس كشي دافو كاطو الطبع تمسيتا كام كيدور داك الشيء تمسيتا كي اللي ديتنون على لي زوطاج هكا مازال سماك كي عيسى وثمثنا قرني ديك زم وسيول معليش قلت تفهم مولود الور انا عرفت نقيط النظام لي لو كونساي دي مينيستر ينجمع لي الحكومه عبد العزيز جرات بوي 39 غلافون يغاشي يسقسيني ما راه يا هل ترى الحكومه راه يخدمن الحكومه ديالنا في لي ريفونديكاسيون الحراك
كي تراك شني البرومي كونساي اللي 39 نغلافن تبون يساولد هناك اون فا ريفيزيون انا عاود تمولي مقرن من دوت بروفون وكتصي تفكر بلي كسمي دي بوتفليقه تزواري ندى ولا اون فا فير لا ريفيزيون بروفون دو لا كونستيتيسيون كي تراك شني الحكومه البرومي كونساي دي مينيستر 39 نغلافن. Bon, d'abord, un conseil rapporte conseil, ou il n'apporte pas conseil, d'abord, par inaptitude, il ne peut pas apporter conseil. Il ne peut pas apporter conseil d'abord par ce n'est pas dans leur gène. Ils sont là pour déterminer. Autrement dit, impossible de venir de normal, quelles que soient ses compétences, sachant que je doute fort des compétences de tous ces gens-là. Que les compétences, quand on est dans ce système-là, généralement, ça se discute, ça s'achète facilement, ça se donne facilement, on sait comment que ça se passe. C'est gagnant d'une part. Donc le régime, il est un peu dans sa logique, il a la même logique depuis son instauration en 62 à RSG, il est dans la même logique. D'abord, la première logique, c'est l'exclusion du peuple. Il fait comme si on lâche le rachir. Il fait comme si on lâche le chab. Il fait comme si on lâche le rara. Il fait comme si on lâche le ferrara. Il fait comme si on lâche le chouara. Il lâche le hirak. Il veut faire en sorte que Seguini, par le biais de ce nombre de ministres, c'est une offre d'emploi. C'est plus توفير مناصب شغل ولا مناصب وزارية. Donc ils ne sont pas dans la logique من تمور 39 autrement rien ne justifie 39 sachant ils disent qu'on est dans une situation difficile. Moi j'y crois pas. Tout est possible. لا كازي كلهم يكملوا تبان تواخنقن توليت ما مريدانين c'est le régime qui est en difficulté parce qu'ils n'arrivent pas donc à faire circuler donc voilà donc quelque part ils n'ont pas disparu. Bref, je me passer un peu long mais bon le problème c'est il est là au fait c'est qu'Endara Dawin Mechemzi. Les barils de pétrole ne vaut plus ce qu'ils valaient avant, donc les rentes de CNRA, donc les investissements étrangers, donc les pots de vin la pression populaire à guerre a fait pression sur la scène, donc les gens donc, ils sont un peu réticents, l'histoire sur la traque 1, sur la traque 2, SRC, de la clique, donc elle a laissé quand même des taches noires sur la scène, donc ils ont du mal donc, à financer la clientèle. C'est un problème de l'État. Chab il est capable de relever les défis. En économie, tout se base sur la confiance. Mais il a un terreau de confiance de l'environnement économique. Toute initiative va aboutir et rapidement et à des résultats positifs. Dans le cas contraire, dans l'inconfiance ou la confiance carrément, de la méfiance carrément, ça ne marchera pas du tout. Donc, d'abord, donc, il essaye de faire une révision de la Constitution. Donc, le régime n'a pas changé. Il va se tailler une Constitution sur mesure. D'une part, il va essayer, c'est cette espèce de technique de pervertir, de vider les slogans de leur sens. Ils ont toujours fait ça. C'est une démocratie qui nous connaît. Démocratie, on est des champions. Il va te citer des exemples, il va se comparer à Royal, ainsi de suite, alors qu'il fait tout le contraire de la démocratie. Qui ont intégré peut-être داونا مينوت داونا فود ابوينت ما مليون مينيس يسعى 26 يسكوسن ديال العمر وإذا أنا كي تونس عارف فيس مينيس لا ديفونس ils ont écarté soi disant قالت شي وين l'armée. Non, c'est pas ça, c'est juste une façade. Après, Miguel Bouteflika, il était ministre de la Défense, il y avait un chef d'état-major. Vice-ministre de la Défense. Bon, le vice-ministre, ça ne veut pas dire que l'armée n'allait pas derrière le rideau pour décider. Donc, c'est qu'il y a une nomine, Teboun, Shingri Hayat, une nomine. اسمح لي كمول تشوف فويك يجمعك هو السميت باسكو ثاني واحد دايسي وكانت اللي بيريت تسقسا كل فيديو تنو هاي صور حمونا الزول سمحها كان سمحها اتصل باسكو تسكوبي انك تهضر شوي الوغ اسقسينو انك شوف قدور شويشه ياك عبد الكريم زغيش مو اللي تغرق يسم كي دورك شنو النيه البوفوار دي سوفانو السناكي محبس خاصوما مورا مقرحان مزيد ديال الحبس. إذا شاركيني pour le moment il y a une cinquantaine ou 50 soit les détenus de la révolution du Souris.
les détenus, il faut les répartir en 4 catégories. Il y a des détenus politiques, il y a des détenus d'opinion, il y a des détenus d'une manière qui est aléatoire ou quelqu'un de couvrir, c'est un activiste effectivement, il a été mis en liberté provisoire. Il n'a pas été jugé, il était condamné du tribunal de une année de prison ferme. Par rapport à des posts, des commentaires sur les réseaux sociaux, il a fait campagne pour ne pas voter contre le vote le 12 décembre à Athènes. Donc toutes ces griefs ont été retenus à son encontre. Il reste 2 griefs. Il y a sa incitation à l'attroupement. Et le deuxième, c'est atteinte à corps constitué. ساقيا مثل القرآن كبدوش مشان ساقيا مثل القرآن سمي الخميس les activistes du Raj donc ils étaient mis en liberté provisoire en attendant Al-Shara'an. Les affaires seulement étaient différées à une date ultérieure en attendant leur comparution devant le juge, mais Al-Shara'an Tivara. La volonté du régime Makatenir la procédure je dirais que c'est une décision politique. Leur incarcération, leur mise en mandat dépôt, leur mise en liberté provisoire est une décision politique. On regrette, bien sûr, on est très content pour les familles des détenus. الهمام قران اطاس الستار عايشين اطاس لي زونغواس اطاس الخوف يكشمل ولا وننسن لا معنى on regrette que la justice c'est une justice indépendante, c'est une justice qui obéit toujours aux ordres et au vouloir du régime en place. Là où il y a c'est d'observateurs parce qu'il faut savoir décrypter réellement les messages et la stratégie du régime en place. Là où il y a un petit carcasse, c'est ce qui était venu à le rachir, à le doute. Voilà, c'est la fin du règne de l'ex-chef de l'état-major. À l'époque, les généraux ont ouvert la stratégie d'incarcération des activistes et des responsables politiques. Il reste une remise en cause et que la justice commence à recouvrir son indépendance et son éthique philosophique. Il se peut que ce soit des mesures d'apaisement ou un clin d'œil pour le peuple algérien dans le sens en 2011, souvenez-vous en 2011 Ben Salah qui était président de la commission de consultation désignée par l'ex-président de la République. Ils ont promis des réformes sur un ensemble de lois, la loi sur les associations, les partis politiques, le régime électoral et la loi sur l'audiovisuel. Des lois et des fois bien au contraire, il y a un semblant, une volonté d'ouverture politique, d'apaisement de la situation politique, à une nouvelle Algérie. C'est une étape dans la stratégie du régime en place qui vise à pacifier, qui vise à normaliser encore une fois les rapports de force et le message politique en Algérie. Voilà en tout et pour tout ce que je pourrais donner comme lecture juridico-politique à la fois. Mais une chose est sûre, que l'incarcération est une décision politique, la mise en liberté provisoire est une décision politique. سقسينو نقولوا تعطيرات لك كوين يعني كان كريم طابو فضيل بومالا سمير بالعربي عبد الوهاب فرساوي وزاسك سال الخبارات يسكليك ساعه الديتاي في مساتك متر رحمون يا هل ترى تشو شرعان يا هل ترى تشوفون ميكي ديفانا كي مرام الخضر بور قاعد سيرفعتيس ناقصي تان كا بارتيكولي وزعما ساعه وغان تفاصيل في مساتك متر. Le cas, alors il y a en tout, il y a 6 cas, il faut
faut savoir que le général Ben Hadid, qui était condamné et libéré le même jour que le Moudjahid Sirk Darbourga, pour des raisons de santé, quoi qu'on applaudit la décision parce qu'effectivement leur état de santé ne leur permet pas de la maison d'arrêt. Le cas des Kataraguites, il y a une différence en termes de gestion du dossier, en termes de loi et de procédure, il y a une différence. Samir Blarbi, l'ordonnance de renvoi du juge d'instruction, donc l'instruction est une date d'audience, une date d'arrêt chara, et puis on va défendre sa cause. Par contre, les trois autres cas, Karim Tabou, président du Rassemblement Action Jeunesse, le dossier est son instruction. Et dans ce cas, le juge d'instruction, il est seul habilité à prononcer d'une manière spontanée, sans opposition, le parquet, le procureur de la République, leur mise en liberté provisoire parce que c'est un des garanties de présentation. C'est des gens qui sont connus, mais ce n'est pas un danger sur le peuple algérien, ce n'est pas des criminels de Darwa, des détenus de Darwa commun. Mais c'est une monnaie d'échange, ce n'est pas une monnaie d'échange, c'est des détenus politiques, ils sont en prison par rapport à leur position politique, parce que dans la société, ils arrivent à décrypter les messages et les stratégies du régime, il fallait les isoler de la révolution du Sourire, les détenus de toute façon, la date de l'audience, l'ordonnance de renvoi n'étant pas établie pour El Boumala, Karim Tabou, Wahab Sarsaoui, seul le juge d'instruction peut prendre une décision de libération provisoire. Contrairement à Samir Blarbi, une date d'audience et puis à des charas. Et on verra par la suite la décision de la justice, mais la décision de la justice, tout à l'heure, dépend de la volonté politique du régime. ثلمير ثميتر عيسى رحمون يعطيك صحة ثلمير تمقرحات ميتر عيسى رحمون لنا سيرين الجزائر يعطيك صحة ثلمير تمقرحات ساعة تص لي زوبليغاسيون كون يعنا ربي مولود يزمعك يا واي استممت ماش في فراس كمي وكسر واي يعني ندي واي لانديبوندونس دو لا جوستيس ديبون دو لا فولونتي بوبولير ماذا قلت لا النية يصحى انت نروح de la volonté politique, c'est-à-dire dans le sens où c'est par les gens qui représentent un peu la sphère politique d'Israël, dans le mauvais sens bien sûr. C'est-à-dire la décision des généraux, ceux qui décident derrière les rideaux, sur la stratégie bien sûr. Écoute, nous sommes le condamné قبل les élections, bien des mois avant. Comme par hasard, les condamnations démarrent à peu près vers le mois de juin, vers le mois de janvier, effectivement. Pour ceux qui ont vers janvier, ils ont tous purgé la peine. Donc c'était prémédité bien avant. Après, parce qu'ils pointent non compte au courant de l'histoire seule, parce qu'avec le mouvement des juges nés de l'époque, ça a créé quand même un chamboulement. Les juges, il y a eu après la création du collectif du forum des juges, ils sont plus en opposition. Voilà. Donc ça a fait tout un truc. Après, bon, c'est donc il y a une stratégie élaborée, un fait de route. Est-ce que c'est un chantage c'est pas plus un chantage, le point c'était plus de la répression, il est dans son rôle, le pouvoir algérien, dans des agents militaires de la dictature, donc il ne peut pas faire autrement, ils ne savent que faire que ça, parce qu'ils auraient fait autrement, ça n'aurait pas été le cas d'une dictature d'Algérie, donc ils ne savent faire que ça. Après, ils l'ont fait pour quelle raison? Forcément, parce que donc pour nous, مسكين يسنزوا خبيز الجزائر par exemple, pour nous يسنزوا اليهود par exemple, pour nous voilà عداد voilà يخدم vendredi تسلم دوكاليس يروح pour dire الجزائر حرة مستقلة point donc point arbitrairement donc كنا بوينارا c'est le canon, c'est-à-dire qu'il y a un texte de loi qui incrimine un acte bachakaouine. Non, il n'y a rien, il n'y a pas d'acte criminel, il n'y a pas de délit, il n'y a rien du tout, il n'y a rien. Il est chabé ou d'harrer, il peut y avoir des harkis. Ça s'arrête là, il ne faut pas aller philosopher là-dessus, quoi. Après, c'est donc quel objectif, bien sûr, on n'est pas dupe.
ils vont essayer d'apaiser un petit peu, de faire croire qu'il y a un semblant d'apaisement. Ça veut dire, bon, il n'a pas fait des miracles, mais il a quand même les détenus. Mais des حاجة العين على مدفون. أو مزياس. Non, mais attendez, شلون الحاج العالي مودي يطير لا فلان لقيت صالح mais on est vivant. خاطر ندوي الحاج العالي c'est un passeport. Après la mort de Gates, là peut-être l'homme change les مولود. Oui, même ماشي دايرني c'est-à-dire C'est Gates, là un élément de blocage. Non, c'est c'est pas ce qu'il a dit. C'est oui, mais c'est pas ce qu'il a dit. Ils veulent faire croire comme quoi, mais au fond des choses, ça va finir comme quoi le régime اللي لاند في ثرانينا في ثوياث إذا القايد ناض وايض ديس مكانك تفديلي أنت كاسكيطني غالي لا ماموني لا سواد داس يتسوغار فرعون. Ça change rien. Le Maurice, il est cristallisé. Il ne peut pas faire autrement. Il ne réfléchit pas. Il n'a pas de neurones. Après, d'ailleurs, au sein de l'institution militaire, on lâche les cultes de la personnalité. Ça veut dire qu'il nous a d'ailleurs venu qu'on 90. Non, moi, nous avons eu de la mer plus horrible que nous avons. Et nous avons l'ancien de la DRS, le bras d'Arwan, à l'époque, التوفيق يغال بلي اوريبل كو تو الموند يغال والناس كي سميس وكيموت كيف يغال سا نو شونج با باسكو ني داخل دون اون انستيتيسيون سي ان اوردر ريتابلي داخل سي ان اوردر فات يرسن وتفانا ريزون لور انتيري ايزون لا سواف دو بوفوار سي دون لور ناتور زمرنا نسبد لي محمد الزول تلميذ تفهم الكومبارمون Zuflax, سمحي كان نهار بيطفي l'encombrement d'habitude je mets 15 minutes là 45 minutes donc à cause de problèmes de transport et tout. Exactement. Donc ثاني ميرتي العرضة سينا الزولي المولود الزولي وذا غادي يتابعنا في تزارات المغرب. ثاني تفرض نهضر شتاع في استوديو خاطر سكت 46 مسيد في سقاموين غلافن كشمي شتاع على ديتونيو سقاموين غلافن دونك 39 مينيستر يدي بو تبون يجلسنا طاس لي سيكوريتير ديتا 5 ياوين عمني قبايل سداخي À quoi joue le pouvoir de Tebboune, la façade civile de Tebboune? Il y a الحكومة نجرد دواء مينوت دواء غاجدود يشوف هذه محبس وقيل لنا كركز كيف هذا كان كليما نتزدي كان كليما دابيزمون بكرة راك شي تمسك تاكي le premier conseil du ministère de Non, la première des choses, je pense que le problème il est plus profond. Ce n'est pas une question de gouvernement. Ce n'est pas une question de gouvernement. الساقي même si تسرصد c'est-à-dire تسرصدين غلافن des ديالنا compétent mais هو ياك mais quand tu mets quelqu'un au service de mal non au service de ce système ça va durer jusqu'à donc c'est pour ça le problème est plus profond c'est-à-dire c'est pas c'est-à-dire un ministre il a les compétences هذا شو صافي تبدل السواثنا هذا ديوي مينوث دونك je pense بلي إمذا طونك مازال يثندق فردان مازال c'est-à-dire إمذا نفهمن بلي le vrai changement ce n'est pas les figures ce n'est pas les personnes mais c'est le système. لا كيك دي فيدروت يسعى الحكومه تاع الجديد يكسل فيس مينستر ديفونس هذه يعاود ثمولي هذه تمنداوت وهذه النار انت جوني شومي بيان سور انشتاقي سي الوقت تصدر صافي يا مومون ديال الوقت نبوت فيليقا يقول جورني شومي 2016 اي بي دونك كيك درنا كيك يا سليمان وزمرنا راه داوين كرب جديد باسكو نكون اذا شو نتراجعوا سو ني با لي بروجي باسكو ساكي الا كنزار باللي العيب هذه ديفان سيفردان وتفعلنا راه بور دي بروبليم ستادير بور دي بروبليم سوسيو نا بور فهمتي ساكي تفعلنا راه شاف في الزيتنا في غرومنا في خديم فاهمن الجدود الجزائري ساكي يفهم باللي يا ان بروبليم ديال السيستيم. C'est-à-dire ce n'est pas le problème les compétences, c'est-à-dire les programmes, ce n'est pas ça. Le vrai problème, c'est le système.
le système même qui est autant que c'est la justice indépendante, autant que c'est les journalistes et les médias libérés, libres et indépendants, ils peuvent, c'est-à-dire ils peuvent parler dans n'importe quel sujet, dans n'importe quel sans tabou, c'est-à-dire ou la répression et tout ça. Donc كسنين زعما دنيني باللي نحوس في les compétences, نحوس في les capacités, نحوس c'est-à-dire نهضر في c'est-à-dire في les ministres. اسك الحكومه ياكي تصاوض ما تخسي ما تخسي كوبريد اسك تصاوض رئيس وينس non donc ça va dépasser تخلي كوبريد زريضه شو زعما دينا سليمان الساكي باسكو نهضرت avant le 12 avant le 12 décembre avant قبل الثرانين نهضرت داكي ناد باللي مايله سيوضن سعدان تفرانين سولين ستادير نوفو بريزيدون ما هو ياك خاص ستادير خاص سيتي اون ديزينياسيون ماشي الشعبي يساير لا ليجيتيميتي الشعبي وغيث اكطوالمون كبردان وين لما الساكين سلو الجديد يفضل الاستوديو الجديد الساكين سي غاز جوستومون اكدود الجزائري الساكي يوغي ستادير يوغي البريزيدون ياكي دونك شيني الساكي ستادير كي دنيا كي افون لو 12 سيتي ان كليما c'est-à-dire c'était un peu spécial mais الساكي ما بيت سرسنا دون فاساد ما هو ياك سيفيل Donc, même le combat est videl. Ce n'est pas comme avant. Même les militaires, l'institution militaire, c'est-à-dire beaucoup plus des le devant qui la façade de Guinée. Donc, même avec le combat, c'est videl. الساقي après le 12 يبدل امكي يبدل بون يبدل راه ستادير دي شو كل باز شو كل سمحي لك دينا امكي يبدل راه ستادير بارابور او ريفونديكاسيون اي بريالابل مي بار كونتر يبدل مارث وعوض كشيني بار اكزومبل يون اسميس يوثم زبيد عسول بار اكزومبل عبد الرزاق مقرينا لي بارتي بوليتيك ستادير يقروحن باش هذا نيغوسيين هكذا زبيد عسول انا ديمونتي هو كاش يحقيس ميم كي نزرع نشتاقي مي ستادير هضرند باللي تروح يرنا تسعه ستادير كادني قارن تعرف تسعه قبيليه باش تحاور مامونات يروح بنبيتور يحسب يروح يويث ثورة ستادير ما ثولي وكذا كي يروحن سي لا كلاس بوليتيك تروح باش تنيغوسي هكذا الجزائري مازال باش اون فيت باش ضرنا في الديالوج تو سا مي هكذا الجزائري مازال يدي فرا دونك هكذا الجزائري المانتيان توجور دي فرا مي لا كلاس بوليتيك ني انتراجو بوتيتر تسيلي ذا فوز غريد يصير الشعب اكزاكتومون سي دي لوفي بوليتيك ما هو ياك نهار ان توالي باللي تروح نارينات من بعد كيني دايور جوفر اون بارونتيز بارابور ستادير بارابور او بارتي بوليتيك ناو بيرسوناليتي يكفغان هذا روحنا الديالوغي ناكد بون يسون ليبر ستادير دو لو فير individuellement au nom de partis politiques, de ton parti politique. Mais un dialogue sur quoi? Ils sont libres. Un dialogue sur quoi? Sur quoi? C'est ça justement. C'est ça justement. Parce que nous connaissons, c'est-à-dire الشعب الجزائري يقارد c'est-à-dire le seul débat, le seul meilleur négociation غير شارك ناكذ وذابو يا Guinée. C'est leur départ. C'est leur départ. Négociation de leur départ et les mécanismes et tout ça. Donc, كوني منظر les partis politiques تزالن باش c'est ça qui a changé un petit peu le combat des citoyens. خاصو ما وقع الشعب واش تعرف يسندي لا عمرك تعرف باسكو يحسب ديكوفري حسب ندير خفافل ونزرع bien sûr mais le problème خاش طعينات الى الحراك طريق في je suis d'accord mais le problème les partis politiques, même s'ils ne sont pas reconnus, peut-être par rapport à l'Hirak ou فسين ديال الحراك فهمتي روح ندير الحراك كل شيء يذوب ذي الحراك فهمتي وطون كي لا الحراك كل شيء يروح كل شيء يغلي
Il n'y a pas de parti politique, il n'y a rien du tout. Il y a le peuple et voilà. Mais par contre, c'est-à-dire tellement l'importance de Slimane, اسمي تسبدن يقول راهي نيكات pour le 12 décembre اسمي ثني تسبدن ils n'étaient pas reconnus par le peuple. Le peuple ils n'étaient pas reconnus par le peuple. Même le peuple ثني حملانه وثني حملانه في 5 سنه كنا ملان مي اسمي تبدل c'est-à-dire كان سفودي السيستم كي باش هذا يكمل سي سا لو بروبليم من بعد تساعد ميم لا مينوريتي ني يدي تصفانا بردان انتخابات سي اون مينوريتي سا مينوريتي مي بار كونتر دوكا c'est-à-dire دوكا كان نفوذ السيستم كيني باش يساعد ثوره قديس باش يساعد لي بريزيدونس سي ان بتي كومونتير وكسر هو اللي مزال مريان خاطر سي روح civil au fait le combat la façade civile on la reconnaît pas de toute façon pour un degré de conscience politique d'Algérie même si la façade on la reconnaît pas c'est qu'on ne parle même pas nous connaissons l'objectif d'avant le 12 et d'après le 12 c'est le même c'est que l'institution militaire est la seule entité détentrice de pouvoir d'Algérie on s'adresse à elle donc ça ne change rien c'est que nous avons شوف عندنا كيسمح كي نقولوا كيف عندنا باللي لي دوني ont changé سيغي فهمت سي اون رياليتي كي لا فهمت ونزمير دنيني بلي تبدل ستادير ما تبدل باسكو تبدل فاساد سيفيل تبدل لي دوني بدلت ماشي كوم افون لو 12 لي دوني بدلت il faut qu'on s'adapte c'est-à-dire نحبس انا نكمل مشوارنا en même temps on reste toujours fixé sur c'est-à-dire sur les revendications et sur les PNL. اذن سي مزيان مريان الرئيس في مسيرتك مس مريان مزيان مريان الور لارمي ساعه لا فاساد سيفيل تبون يخدموا لي اسقاموين غلافن مزوارو 39 غلافن بود الحكومه تشطيط ام كيتو هذاك الشمس تاكي لا نوفيل كنديناو مثلا واحد الساعه لي نوفيل دوني دو بوفوار البوفوار هذا فكاد سا فاساد سيفيل كي يتبون تورا ماذا قليل الحوار ماس مزيان مريان اسكي لي طو تورا محسوب وكا ديالوغين افيك لو بوفوار افيك لا فاساد سيفيل دو بوفوار ما تسمح لي دوغالا سمح لا جوستيس سمعها ولا كان روح كاين في كوال جو بوز دي كيستيون ما نهضر نغاشين افي جوستيس ليبر دون اون ديكتاتور اللي تبغى ما تشدي اون جوستيس ليبر دون اون ديكتاتور اللي قالنا مازال دون لو شيما اندستريال سي ان مونتاج امبوسيبل لا ديكتاتور ne peut pas donner naissance à une justice libre la justice libre باش تسك c'est une véritable démocratie qui est instaurée et rythmée. La démocratie, c'est un montage pratique de tous les droits fondamentaux, le syndicalisme, l'ouverture du champ médiatique, l'indépendance de la justice, les libertés individuelles. C'est une véritable démocratie. واللي يرى لا فيريتابل ديموكراسي اخلاقي لا ديكتاتور دونك اين يضرون سي لي بيرسيبت دون ديكتاتور يضرون ترى ولا قد ساد السوبوغون لا مش سلم يسيي اقلا دوني سوا ديزون دو بون فولونتي الى اخره ولكن الصح وتصورنا على غرس لو باساج دون فيريتابل دو لا ديكتاتور vers une démocratie auriculaire خاطر هو قاعد يحكم مازال نبدلوا لاش ترى déjà le choix des ministres avec toi يجبد لي ministres هذه sur quelle base est-ce qu'ils appartiennent à un parti majoritaire à la PN لو كان نتا une régime parlementaire mais déjà la date va revenir c'est qu'on a essayé بزاف ديال le choix des ministres ماشي من اكس ماشي ايكغيك ماشي من دوا ماشي دوا انت دوسان دوسان تبقى فير ماجوريتير دونك لا كتظهر باللي لا تخنانسين جوجل اللي بروبوزين باش هادو غالب انا غادي التسواس غادي التمثال غادي لو تكست فوندامونتال سوا شان الحوت وراه لا كونستيتيسيون
ذا شو رجال ميد نفق منو نقارا سنبدو ما يبدل لا كونستيتيسيون باش نروح على النظام مازال تينا لو ريجيم نا اورديفان لا دياليست لا مونيست لا بارلمونتير لا بريزيدونسيال دونك شو بغي لا ديال فنو ياس 39 مينيستر بوندون لا اسمح لي كان ما سمزال مريان مدني الشوا دي ميستر حيتي كثيا المخي وثورة كان سينو ما سيضيونو نغلف ومي قارن ايتي كنا ما على باليش دي الشعب سينو ما كنا بوست سي لا لويوتي سي لا بروس يعني وكي ديم مشطوح كان لكن يكونوا ما على باليش بالشعب سينو ما ثواني ساكن لاقي كنقارن ستروميت tu as apporté de l'eau à mon moulin donc ils ont choisi وكان لان كونتر الشعب زكاة عقل avec le choix il s'est effectué sur quelle base est-ce que خسرت دي بروتوتيبون دارك للشعب نغز نوان الناس بعد ديوان الى اخره نشتي دنيا لو شوا دي مينيستر ديجا il est erroné انه يسمي le texte fondamental نا ايفان دا شوت ترد ولا 39 مينيستر en période de crise عقلا ولا لا كريز شان يخدم وين يخدموا لي الصوابره ام كاديني وين لا دي شومال اتسالو 39 مينيستر زرا ما كان ان كالكول سامبل ما بغان عيني لها اللي تبور تاكي لو كان هذا ريجوي وكيف مزيان كان هكا مفتوح لو كان هذا ريجوي لو سالير دان مينيستر استرونوميك دو 10 مليون بار موا سكاس ضرب شحال عندنا 40 مليار 86 مليون ديكونوميزي سي لي سالير نسم مزمران نستخدمي وراش دي لي كونتين سكولير مزمران نستخدم دي ترونسبور تورا لو غوفرنمون بوركوا فار خاطر الدنيا بوركوا فار خاطر وريسار لافال وريسار l'adhésion du peuple. Le peuple يريد دراية la majorité l'estimation est 6 sur 10 Algériens n'a pas voté. Donc وما هضرن ثاني واحد من النوياس لا كريز ايكونوميك تسنى كورنا لا كريز ايكونوميك تحوج لي ريفورم باش انا ديت لي ريفورم يتساق الشعب استقبل باش استقبل يتساق نتا يكسيوضن الشلوان اللي نضربو ثاني سالي كونفيونس بولاش لا كونفيونس الثاني ولا شي دونك كم كان ديت لي ريفورم دونك الكادينير سي لا كريز كي فا بيردوري خاطر سون كونفيونس دو بوبل سون اديزيون دو بوبل وزمر راه تطبقوا الحوايج وزمر راه ما ترى تقارن بالك بغينا ندور الشعب ماشي كامل الشعب ندايا شو الحل اللي سامس مزال مريان تا شو تسفراتي ستورات نض لا كريز تكمي وكذا نسيتا كود فورسينغ دي الدرعات يضران من بعد الدوز بوينتي ونص ويستعرف راه الشعب شو الحل النوع اللي تمثل تاكي الفا بروبوزي كوا لي سانديكا شو لا رول نسان باسكو توران تولي ما كني الحركه كي لين وي طراين تفير واعر ولا ماس مزيان مريان يضلي الحركه سكي وايد نغلف وقي مي فو ساتوندر صح يمكن خاطر لو شوا دي مينيستر شوازين تني هني زرانتن خاصني لك شو تفرض انا كوزري غير من هني زرانت مين لدينا مين لك الحراك يزرع دونك شو التفراس يتقى ترى الدوينار سواف بالليل il faut sauver l'Algérie et pour sauver l'Algérie il y a nécessité de changement de régime et de changement aussi de paradigme économique والتريمير كمان قيمه كان طلع نوح على الحيط اون فا روبورتي لا كريز انكور خاطر هضرنا في الحوار كي يتياق يوجل باش نوضي السنغال ما الا بالحوار امشي عندنا الدين في النظام النقدي النظام الجديد وي يلا امي كان رصين وكيجي النغور كل الحقوق مشان وغرس مشان نوض نخلق شو الريجيم ايضا من الجزائر في الحوار في لا كونفيرونس شو الريجيم تيستيوضون تيسوفون في ازمه بوليتيك ايكونوميك زينا جبران فاضل زينا مي طونك وستاونا قانون التريح راه سيتادير المحكمه اللي قيم كان غريب باش ننسى مي تاسيك سيو من دانا كي تمس مزيان مريم تاسيك سيو من الحراك لانك الحراك ني با اورغانيزيون الحراك كي وثنيا ذا شوت اي حكم شكل جماعه يتفاوض شكل يتفاوض سي نورمال كو السيستيم يطف كمانيس الناس خطر الناس يعني في زويلين يتكسوات كوزيك خطر ما دنينا هو الغامض هو اللي قرا يتنحاو كاع بصح يتنحاو كاع ما يتنحاو كاع افيك ان بروسيسوس اولا كي يتنحاو كاع سيتادير لوبجيكتيف كي يتنحاو كاع دياز بالك على فان دو بروسيسوس ما نخدم بي سي على فان ادنا تنحاو كاع كي يجورو لوندما يتنحاو كاع انا نشتغل في السياق الدوله
Je le dis, il faut qu'un encadrement politique, il faut trouver des mécanismes. Il faut accepter un encadrement politique, mais tu structuré. À part structuré, il risque de l'erreur. Mais maintenant, est-ce que c'est الروح شوي الروح زي شو اللي ظرف انا رايحو عدت 30 ما ديري هذا نكادرمون بوليتيك ما مزيان مريان سي تدير نكادرمون بوليتيك استخمضوا يوم باز اسدوني كوفرن سيرتيف اسدو السنديكات un encadrement politique je sous-entends par un encadrement politique une feuille de route politique pour arriver du changement du régime dictatorial à un régime démocratique adjoual ou wala arshad زي شو les mécanismes كل وين يتنغني وين شتا إلا الجبريل أتقبل دونك لا فاي دو روتاكي أي لابوري أريفليشير ذن واتيارون لا فاي دو روتاكي ذن واتيارون لا لي زونيفرسيتير لا لي بوليتيك لا لي سانديكا يفو سي ماتر اون اي كوندامي ا سي ماتر باش تسلفك الوجه الى ريفوليسيون ياكي ثاني غير نبغى نور هذا نمك ما تضرب انت راجوك بي ما تضرب بي انت راجوك سي الى اخره امن بول السوالف المالي تنحاولها سي تو ان بروسيسوس maintenant بعد نفرغ الجماعه وبعد نوثق مننا هذا نفرغ ثلاثه نوثق مننا وبعد هنا انا تكمل انا دربح انا تنقسم الى اخره دونك لو مومون اي فونو سي حوار il faut arriver à ça il faut réfléchir il faut l'accepter واش نقرر انا ماشي ذلك خاطي وين يومن سي الكومبا وين كانت سي الزبازي تدخل مضيني بغى الشاب معليش لما انا تقاليد يدير ليغويزم ماشي ذلك خاطي هكا ولا دينير encore on ne parle pas, je ne parle pas de structurer. Structurer, moi j'ai été contre dès le départ dans des conférences, le structurer, c'est le bureaucratiser, il risque à l'erreur. Donc l'horizontalité, mais avec une feuille de route acceptée, une charte, pacifiquement, هذا الامكان نخدم هذا الامكان كمل امكان نكسونتوي لا بريسيون امكان نخدم الى اخره من الفم السوالف المانيفيستي بون يتنحاو كاع باش الدول ولا الشعب كم يذا مس مزيان مال ذا ويلا عايم مولود ثيري كيف مزيان يقال ثوره ذاين ثوره الفو كلي ان انكادرمون بوليتيك يقال ماشي لا ستركتوراسيون مي ان انكادرمون اديارون ثوره بوبريد اتكتب نيس الداويين يسيرتي كيقال ثوره ماشي تدفع كنتي الجماعه ثوره يفو باس على لاكسيون شوف قطيك ثياكين خاطي. D'abord, sur l'acte politique lui-même d'abord. Le Hirak d'abord, il est fondé sur un acte politique d'abord. Toutes les revendications sont des revendications politiques d'une profondeur vraiment énorme. C'est-à-dire qu'il demande le changement radical du système définitivement et éradiquer la dictature d'Il-Zayir. Donc à partir de là, les cap y viennent. Maintenant, une certaine orientation, un certain quadrillage politique, tout le monde pourra se référer. Il y aura une note de référence. Chacun va se ressourcer et va essayer d'adapter la position donc à la référence générale. Et c'est ça, en fait, le quadrillage politique. Le cadre politique. Le cadre politique déjà de base, déjà, la transition va en cercle. Donc un point d'appui. Mais il y a quelque chose. Oui, mais c'est ça en fait. On parle d'encadrement politique. Ça veut dire qu'il y aura le palpable. Et ça, il y aura le palpable par le biais des syndicats. D'abord dans ce travail-là, dans la recherche de cette palpabilité, déjà les mécanismes, nous allons apprendre déjà à être établis, à dépasser les divergences, à créer l'union des syndicats. Pour la diversité, mais certains moments, il y a les partis politiques, c'est un grand acquis, ainsi de suite. Donc, je parle des partis politiques d'opposition, les vrais, c'est une base militante. Nous faisons en 2013 avec le décret de Bouteflika. Premier ministre, je ne parle pas de ça, je parle de vrais partis politiques. Voilà. Tous ces gens-là, donc, est-ce qu'une certaine vision politique bien définie et le mouvement, déjà, la réalité, elle est là, déjà. Mais ça, on a un cap bien défini. D'abord, la réunion du PAD, les syndicats d'ailleurs, les personnalités nationales. Mais le PAD, qui m'a chanté c'est Mouloud, il y a un ما شطاسي كان قاعد يلين تدخل ما شطاسي بارتي ما شطاسي بارتي ما شطاسي سنديكا عندهم ما شطاسي بارتي خاطر السقف ندوا يقدر ياكل كونسنسوس مره يقدر يشمني مره ما قلنا لو كونسنسوس جو بارل دو كونسنسوس دي اكتور ريال ماشي ذي لنا في ورقين
les acteurs réels. Mais un parti politique, un parti, c'est une base, c'est un discours, une idéologie politique qui existe, l'image pour les FFS, les RCD, l'MDS, le PT, le ST, ainsi de suite. Voilà, le syndicat, M. Marianne, il est connu depuis le temps des syndicalistes, il est connu, M. Chirlidi, il nous fait le Hirak, il nous fait des noms, M. Marianne, des syndicalistes, non, il était là bien avant. Je parle de tous ces gens-là qui ont été là avant le 22, c'est les syndicats, c'est les partis guinéens, ils ne rendent le كثرة. Ils ne rendent une izade, notamment, dès que tu auras le pire à faire guinéen. Militantisme politique, il y a le 22, il y a des années, des décennies avant. Le militantisme syndical, ça fait des années. Après, est-ce qu'on a fait des miracles? Bon, c'est sûr qu'on n'a pas fait des miracles. On avait en face un régime militaire des plus terribles. Ça fait que على حسابك سمح لي ما فهمك مسلانيك مولود خاطر يقام بروفيتي تيكسيونيك تفهمني كاع دي سوالين لو با دا غيني اسكو انت ايارون طوريقتك بوفري ماشي نسيت خاطر نقدر با تكنيك توت لي كوش لا سوسيتي كاع ما فاهم دون لا ديمارش ما هو خاطر زعما كاين وين يكونوا يمثلوا واقيلا معليش خاطر نزرع لا سوسيبيتي اللي نبداو ندير سوف كنت صغيره راه ليستوار ننفذوا عندنا نجمع بن فليس مع حاشيته هذه زعمتها. C'était l'opposition, alors que c'était faux, voilà que la suite, on l'avait dénoncé dès le départ, voilà la suite qui te fera. Après, on a un certain Mokré, par exemple, on sait ce qu'il vaut aujourd'hui, mais c'est pas si différent. Mokré, il est favorable pour le dialogue, hein, mais de toute façon, il ne pouvait pas être autre chose. Qui n'est pas ça, qui n'est pas ça, qui n'est pas ça, sultani, qui n'est pas ça, نحن ينظر ذاكي وذاكي اللي في هاي. Donc ça ne peut pas changer, ils n'ont jamais fait une certaine certitude, c'est un courant des frères musulmans, un courant des islamistes, ou un courant des algériens, c'est un courant de pouvoir, c'est un appareil de pouvoir. Sinon, fin de دي واكني مثل حوايجنا تنسقوق لنا كي قاعد يروحوا دولة ولد سفيان الجيلاني ديال السيانتي le Conseil national de transition 94 هذا يروح le Conseil de transition هذا كي تنتبون ainsi de suite. Donc ils sont tous dans leur rôle. Mais nous s'il y a quelqu'un qui je ne pense pas que les résolutions parce que ce sont des résolutions globalement elles vont satisfaire l'ensemble du peuple algérien parce qu'on demande une période de transition, on demande une transition vers un processus constituant. Donc on va vers des problématiques de le processus constituant justement à Mouloud il فرق عقدود il y a aussi قبيل وتي غنزه non لأنك le processus constituant سمح لي لأنك هذه هو تمورت non mais c'est pas ça en fait le processus non dans cette démarche sur le Rachien bon après là un peu de démagogie politique pour essayer de freiner ça de pervertir le sens de cette constitution guinéenne. Par exemple, par exemple, écoutez, le vote, après ندخل مع parlement, après نخدم la constitution. شو بنبلا بيس. أنت اللي كي va jumeler, on va jumeler. بنبلا بيس. Sur quelle base كاملة? Nous, on parle de la base, il y a un texte juridique, il y a une loi suprême. Mais si on dit sur mesure, une fois que la loi suprême à Guinée, تبدل ذاين تتسوى خدم ذايني ونبغوا نعدي ديمقراطيكمون مرحبا ثفات زرا بلي كوي طورارا زرا بلي كغاس نديا وصفروز مير غلط ضرا سي سا او فات البرانسيب مخلف ثمغليا سيتادير يفغايا ما كيقارني رومين لي فوندر ديو سون كونفيسيون c'est-à-dire que كاميرا كان كاين نورمال شو راك شيني ثم نظن كاينين non c'est pas comme ça que ça marche on est dans un processus de construction des fondations de cesse الجزائر انا البنود دونك الفندار n'importe comment après ولا شو قال الكونتر غاشاك فغان لا كونستيتيسيون تجديد من الجزائر مقدر مثلا تبوني كي اوني خدم لا كونستيتيسيون مولود تبوني لك فيريفيزي ماشي نكون تخدم يمانيس هذا كاع ربما يمانيس بالك لا كونستيتيسيون كذا جات تفاض لها وي مي بون لو كان دي زميره تفاض لها ثاقيني انت لاندي 67 بوفوار راه ساقيني تلتي بوتفليقه يخدم ثلاثه الى يشوي 3 فوا دونك ذا عقول بالك واقي شحال بالك واقي شحال فولونتي زميره يسال كل يسال نيه وتسيل راه هنا وزمير دار تيلي دفونيه تيلي دهنا سي ان بارادوكس وزمير دار مثلا رجال كيني في السوق ميم
ميركل ستار فيش اللي ميركل سوي ستيلفو غادي يروح تيرزا اونسيف على برلين. اي تبع لك كني ثار انت ولد عباس ياك تزرع من ليستوارين ولد عباس دونك فورسيمون تساولاش ديالنا كي ما فاش باك دينا بليك تيمول الجست في تسافو سوي ذابو ياك تسافوش ماك دينا وقبل لو 12 لا في دو 12 ديسمبر الخوات دونك ils ont signé la loi de financement 2020 et la loi sur les hydrocarbures donc forcément la loi sur les hydrocarbures انا ما توغار توران جدي ستمور ثاقي توران سي انكرويابل كومام. هذه لا لوا 58 من فرنسا سور لو بترول ساريا راساكينيا اشاك فوا الى تبوج نقوق للجزائر كاكينيا on parle des hydrocarbures du sous-sol algérien de toutes les richesses ماشي كان des hydrocarbures على كل حال de toutes les richesses du sous-sol algérien on évoque ça ثغال شغل نص ما عند لو في نص ذاك السوسيتي كاستني ذا خيار ذاك مورا شفت السكر سي ان بو سا دونك ils sont au final زرا بلي كنا نديري من il faut savoir une chose ديالنا حيت en Europe la croissance elle va très mal. Elle va très mal. Ils ont du mal à décoller, vraiment du mal. Les tensions, il y a le commerce international, ces tensions, ça va très très mal. Les tensions, il y a l'Iran, on ne va pas en parler. La Libye de Djarnakan, on ne va pas en parler. Le Mali, ça va mal partout. Et qui dit ça va mal partout, donc ils ont besoin d'argent partout. Et qui disent ont besoin d'argent partout, ça veut dire comment ils vont faire pour alimenter tout ça. C'est l'aide les pays producteurs, c'est le moment où jamais d'avoir une certaine légitimité vu que le contexte international est favorable. Après, c'est à nous de jouer le jeu. Donc, soit il est favorable pour nous, profiter pour qu'il y ait un changement, soit on ne va pas jouer le jeu et il va être favorable pour le pouvoir. محمد مولود ستيقولون كضرمو البادي في كدم ديال الباد هكيك قدشن وقيا مولود سامه من يونيو 25 مغالي تغارا 25 جونفي بيقول شنو كضرمو بوليتيك مزيان مالينيك با ستركتوراسيون انو كضرمو ولا الويض يعني كي سون بور لا ستركتوراسيون هذه سعوق الراي ماذا قال ضرات تزكى لي نيغوسياسيون هذه هضر سيس من الشعب كشتي كثيه كيتورا الي طون كل الحراكه قاعد مانيس نا Bon, à كل حال نعطي déjà pour la structuration donc c'est pas le moment même les mécanismes donc c'est-à-dire les mécanismes déjà pour avoir des vrais représentants mais qui sont désignés par donc par rapport à l'encadrement politique que dit Masmarien Saad Derslen. Donc, c'est vrai que c'est le moment de écrire quelque chose. C'est le moment c'est-à-dire d'avoir quelque chose, forme de plateforme. Vous voyez qu'il y a الحاجة كي باش أساسك نسعى c'est-à-dire الحاجة يتوكتفن الحاجة يبانن فوف مسفهم الجزائريين. ملي كريت الجزائريين بغاو ديليغاسيون فكان ما يسمعونا هي كذا قال لك الحبس زمرنا غنمثل. Puisque ça a une certaine légitimité du chab, une certaine confiance. C'est-à-dire, à mon avis, autant qu'on n'a pas de garantie, autant qu'on sert les garanties de la part de pouvoir autant qu'il n'y a pas de ولاش النية كي يعني يصفان باش c'est-à-dire فتح انتبورا باش هذه ليها فري c'est-à-dire des vraies négociations. Donc, ça ne sert à rien de mettre en place, c'est-à-dire des représentants. Comme si ça a été de l'avance. Donc, par exemple, l'adversaire, par exemple, je ne sais pas à qui j'ai affaire, de chap. مئة محمد كي البوفار يسعين فاس سيدي سمحي كي تبون تورا كون وفكو دو فوتر النيغوسي باسكو يثقها تقوني ومسلاي. Et quelles sont les garanties سليمان؟ Les garanties je vais libérer les médias طبعا je vais libérer la justice. شفاقي ولات نتوالي راه كنا درنا الدار تورا باسكو كشيني لا كيسيون يتبوزي ذا جوج سنيضيد اسكو الساقي اللاعب هذا تقارن باللي الفو ستركتوري الحراك كي دقاره سي با المومون ناك دايره باسكو يا با د غارونتي ولاش لي غارونتي ولا نتولي راه لي غارونتي واش ما يسمىش لي غارونتي لا جوستيس تنيض في لا ليبيراسيون دي ميديا دونك سو ني با ولاش نتولي باللي توجور تواخر خاصو ما ساكي استخر خاصو ما كيتسمك لا فورماسيون ديريكتور استخرن الديريكتور جينيرال دو ان تي في سليم رباح
même si mais la ligne, l'information véhiculée à travers les médias aujourd'hui, et c'est-à-dire, par exemple, tous les vendredis, dans le mardi, par exemple, les étudiants de Cyberden et tout ça, نشتاقي نتولي هذه لا تيلي اوطون كنت تولي انا نشتاقي لا تيليفزيون اوطون مازال اغلقنا لا كابيتال مازال توجور لا بوليس ستادير اغلقنا لا كابيتال اوطون كو لا جوستيس مازالت لحوس التليفون هكاكي لا اسمه محمد تجدي تني حكم الناس 18 موا قشيشني حكم الناس 18 موا يفقد ان الناس رسشتني كتصور التليفون فهمت دونك اشعار النيه باقي مازال ستادير مازال ولاش النيه باش نروح فير ستادير فير اون ستركتوراسيون اون ترانزيسيون فير دي فري نيغوسياسيون دونك وزمر دار السحرقه تا ورقتي هيك الدنيا في كاع قدام دياس قلين اني باغ اكزومبل فوز ات 10 نا 20 بيرسون ما تسيلي 20 بيرسون هضرنا كذي يون هضرنا avec par exemple نكيني par exemple vous êtes 20 personnes انا هضر avec 20 personnes je peux pas mais اون دينا ديزينيت ديون ناقصين ما ديزيني ديون ناقصين pour moi c'est facile فهمتي pour moi c'est facile on a vécu une expérience de la Kabylie يرنا ما هو ياك لا كابيلي دايور ميتي كلتاكي لا كونجكتور مخلفه محمد لا كابيلي ميرين 48 ولايات alors là سي ناسيونال alors là c'est pire parce que كيك دقاره imagine toi la Kabylie avec tout le potentiel politique avec tout le militantisme كل شو ساك لا كابيلي avec l'union تاع لا كابيلي ils ont arrivé à toi la ضمي امريكا تربعتي سيتو ينزل الماتش دونك ثورك شيني la finalité c'est que ينزل الماتش c'est-à-dire بوضاره il y avait une plateforme ils ont pas c'est-à-dire ils ont répondu peut-être sur 4 je sais pas 3 points chaud mais c'est-à-dire il y a plein pas mal de trucs شو الحل يا ابو حمد سعد باسكو دونك تنزات هنا تاك تورا نكاشف هاك الدنيا باللي سي با المومون نسحرق ثورق ثاقي اد نسفد وكذا غير ريبريزونتين باسكو هذا فوياكي يقل يكون توالي من ولا ياكل لا يفاد لان ذي الحراك الساقيثنا المينيستر دونك اون ناري با كومبرون دونك سي بور سا تقاراني كيني باللي سي با المومون دو ستركتور بار كونتر l'encadrement politique je suis d'accord l'encadrement politique يفكد ديا كيما ثنا المولود par rapport à l'initiative ياخذ من الباد ça c'est une initiative c'est-à-dire سوازاليس ماذا بينا اترنو اتسيلارجي اتستوشي pas mal de sensibilité pour que tout le monde va participer ان شاء الله دفونس الحاجه سي اون بلاتفورم هو ياك ناس مي سكنيك هو مي نسوا الحاجه يتوكتبن اتسيلي ريكونو ذي الحراك ستادير بنادم امذانا تزرن دا شو فوق في تنضاحن دا شو فوق في يتصفان السيفر ذا خاطر بقدر تلقى اللي مش جاول تلقى مزيان مريان مس مريان مس مريان مس مريان يلزم aussi ولاد خالد الور مولود بيسك نبدا تلقى اللي مزيان بعد كذا ولك رايك فاسيا رايك هذيك سمحيه خاف مسات لا ليبيا يظلي لو مينيستر غلاف الامور مباراه نتبور لا تركي يسد الجزائر فايز السراج الحكومه الليبيه يسد الجزائر السقسي لو لا ديبلوماسيه الجيريان تورا اسدو دي حفتر تواغيت اسدو دي السراج تواغيت نصاب لك لا ديبلوماسيه الجيريان السوال توجور الفرو سوفريد الخير يمكن ورا تورا تمسات لا ليبيا C'est un rôle pivot, c'est normal, c'est un voisin, c'est comme si c'est un problème avec le Maroc, quoi que ce soit, donc c'est un voisin. Donc le premier concerné d'abord le Zaïre, parce que... Ça les frontières, mon collègue. D'abord, il y a eu des pourparlers, soit le Zaïre déjà à un moment donné, après ils ont finalisé donc au Maroc, quand ils ont réussi à mettre en place le Congrès national libyen qui a donné après l'Assemblée.
Et cette même assemblée guinéenne donc, elle a été remise en cause par une minorité du Congrès national libyenais. Donc c'est ce qui a fait, voilà, tu avais Sarraj du côté ouest et tu avais Haftar qui était dans le côté est. Et là, ils sont en conflit. Est-ce que زعما دور السي مضره في الجزائر بعيد من كيظهران باسكو ثاني ليزيفينمون ساكسيلير هنا اسكو زعما تدور الجزائر واش دور خرصوم من تيغرا ولا كاين الجزائر. À l'époque, donc après 2001, ils ont créé ce qu'ils appellent Daesh à l'époque. Voilà, maintenant, est-ce que Daesh a existé en tant que force vraiment et en dehors de l'aspect médiatique, ça m'étonnerait franchement. C'est plus une création des officines internationales, des grands puissances, la CIA, Al-Bathis. Donc pour dire voilà, donc il y a une menace intégriste, ainsi de suite. Après, tu as Boko Haram au Niger, tu as Al-Qaïda donc au Mali. Voilà, tu avais un peu de tout quand ça les arrange. Directement sur l'Algérie, je ne pense pas qu'elle va avoir directement un impact à Zaïre. Même d'ailleurs, sécuritaire surtout, elle ne va pas l'avoir directement. D'abord, les forces sécuritaires algériennes, donc ils sont assez quand même assez puissantes et assez, même si dans une période quand même assez délicate avec tous les changements. Après, oui, avec tous les changements, il y a un affaiblissement certes avec le corps de sécurité de Zaïre. Mais ça ne va pas avoir plus que ça. D'ailleurs, ils vont clore le chapitre de la Libye très vite. Mais ثاني لي سولدان الترك بضل يحون قبيل تريبولي على كابيتال تريبولي. Bon, après, tu as 80% pratiquement du territoire, donc il a été raflé par Haftar. Haftar, il a commencé au moment où il y a les événements d'Il au mois de mars, c'est là qu'il avait profité pour le faire. Haftar qui est derrière lui, donc il y a toute une gêne de forces militaires de Férus. Tu as la Russie, tu as les États-Unis d'Amérique, tu as une partie de l'Europe, je vais dire pratiquement toute l'Europe. Et qui dit la Turquie avec l'Europe, on sait que ça va très mal, ça ne s'est jamais bien passé d'ailleurs. Donc voilà, il y a un repositionnement géopolitique, donc chacun essaie de retrouver sa place parce qu'il ne faut pas oublier que la Turquie a signé des accords sur les eaux territoriales de le gouvernement guinéen, il a provoqué ce qu'il a provoqué. Donc ils demandent tous une certaine médiation, un certain support, sachant que les frontières là sont capitales, sont des bases militaires. Et ça, c'est le moment où jamais, dans le pouvoir ils vont négocier la meilleure offre par rapport à leur légitimité. C'est ce qui explique l'opinion. Ce qui les intéresse, c'est l'offre de l'opinion européenne et américaine. S'ils arrivent à avoir cette offre-là, ils vont offrir leur service où ils ne vont pas offrir le pour le peuple libanais. On leur souhaite que du bien pour le peuple libanais. 5 secondes, il y a هناك في ليبيا رايك في ليبيا كيش غادينا بيان سور بلا ما نسفهم دا شي يضرون دايور دوبي 2011 et tout ça bon Haftar il y a les pays qui disent كي مثلا مولود il y a même l'Arabie Saoudite les Émirats et tout qui sont derrière Haftar. Donc الساقي الجزائر لا بوزيسيون نس دا شوت elle a une carte. Ça, la carte, tu vas se lever. Tu sais, de la Turquie, tu vas, c'est-à-dire, tu vas, bon, déjà, la Libye. Donc, la Turquie commence à se négocier avec le Djaïr par rapport aux frontières, tout ça. Donc, le Djaïr, pour le moment, aura tranché. L'Algérie tranché, mais, elle se vient de l'opinion internationale, l'Algérie peut-être va prendre une décision importante. من بعد نوقلن derrière Haftar كدلنا كي تساعد la Russie, تساعد فرنسا, تساعد les États-Unis et tout ça. Donc qu'est-ce qui va se passer? Ils vont essayer de s'approcher au gouvernement algérien, c'est-à-dire à l'Algérie officielle pour apaiser un petit peu la situation. Moi je pense qu'il est sincèrement Exactement, c'est ça. تسقي تصورك تحوس باسكو يا كل بارتي يدنج بذاك كل يوم c'est-à-dire ذا شارع ويدي ليستوار كيني ذا شا ديسفاد. L'Algérie c'est la même chose, je pense qu'il essaye de باش تغالد sur la scène internationale. ثلميرث محمد السعيد، ثلميرث مولود بليل، ثلميرث مزيان مريان، ثلميرث متر عيسى رحمون هكا كوم تيكون نويا ثلميرث متقمين في 24 ساعه نفس هكا يا ليون الرئيس يا ليون ستيكتينس مولود فعجبت توش هكا نسام الخير تموتنا مولود هكا ان شاء الله يساوي كان تموتي شكاكي نحميوك تموتنا هكا سي بور سا يلي ونستكتين يلي ونصريس وكيد كريم يعطي الصحه كريم هكا يعطيكم الصحه توت ليكيب لا ريجي هاد قالت تبعام تهويل التوب 3 داك بدا كنا حسين قاسمي السيريس المغربيه ما كونينا بقاو على